أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نهى به شيخنا. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه ثم أشار إلى ما يكون سببا في الرجوع إلى الله عند صدور الذنب، فقال: إذا أردت أن يفتح الله لك باب الرجاء فيه فاشهد، أي استحضر في نفسك ما هو واصل منه إليك من جلب المنافع ودفع المضار من حين كونك في بطن أمك إلى الوقت الذي أنت فيه. Maisyarat oleh pengarang kitab Ibnu Athaillah agar kita kembali kepada Allah ketika melakukan dosa, mengaku dengan tulus dan jujur kepada Allah. Jangan supan. Minta ampun, minta maaf kepada Allah kalau memang salah. Dan jangan putus asa. Jangan ada berpikir, Tuhan ngampuni apa enggak. Jangan. Yakin Tuhan pasti mengampuni. Sebesar apa pun dosa, Allah selalu mengampuni. Gonol parang, gonol lagi kumpangnya. Gonol tempaha, gonol lagi selawarnya. Kamana utak? Yakin seyakin-yakinnya, tidak ada istilah Tuhan kada maampuni. Sebesar apa pun dosa, asal kita mengakui. Dan kepada manusia, kita pun jangan takutan untuk minta maaf lawan minta ampun. Kalau laki salah, minta ampun lawan bini. Kalau bini salah, minta ampun sama laki. Maka mengakui kesalahan adalah dalam hadis dinyatakan, "Kullu bani Adama khatta'un wa khairul khatta'ina tawwabun." Semua manusia pasti ada dosa. Ngaran salah tu pasti ada. Tapi mereka nang terbaik di antara yang salah, yang mengaku akan dirinya melakukan dosa. Unda salah, unda berdosa. Agar supaya kita jangan putus asa, gimana sih hidup? Karena putus asa ini mati hakikatnya. Orang yang nggak ada harapan itu mati. Nang mana balum kawin nih lah, kalau putus harapan itu kan jadi kadada kehidupan. Apalagi sampai baucap model, "Kada harapan jua handak kawin. Kada harapan jua handak kawin." Miskin pang. Hirang pang. Kada baduit pang. Dasar bujur jar nang kawan. Apalagi sampai terucap, sebuah kata-kata yang menyatakan keputusasaan. Itu kaya kadada kehidupan. Nang kaya kadada kehidupan. Bubuhan nang kawin-kawin jua, pokoknya nang ngaran sudah ulun terima menungkihnya. Menungkih tu, menikahi lah. Jangan putus asa. Jangan ada teucap, kawa jua kah unda maongkosi bini? Kawa jua kah unda mambari makan bini? Kawa ai. Kawa aja. Nah, supaya hati tu semangat tarus, kaya apa gerang hidup nih? Jangan maungut lawan putus asa. Faqala, "Idza aradta an yaftahallahu laka babar raja." Apabila ikam handak dibukaakan Tuhan bagi hatimu pintu harapan, supaya hati ini beisi harapan, supaya hati ini jangan putus asa. Nang kaya apa jalannya? Karena bilanya tasalah jalan lalu putus asa. Nang kaya urang badosa jua tah. Bila putus asa, ya nang kada mau bataubat tah. Bahkan dibisiki oleh kakawanan pulang. Baharapan dosanya tu diampuni mun kaya itu gonolnya. Baharapan, Tuhan kada harapan pang menerima. Tambahnya ai lalu putus asa. Ya nang asalnya bajinah, katuhukannya jadi germo. Malang-alang inya baik sapanjadi. Fasyhad, caranya ialah istahdir fi nafsik. Coba ingat-ingat selalu di dalam hatimu. Ini masalah ingatan. Caranya supaya hidup penuh harapan, pikiran lawan ingatan, yang dipikirakan lawan yang diingatkan ialah ma huwa wasilun minhu ilaika. Apa yang sudah diberikan Allah tentang nikmat-nikmat dan tentang menghilangkan musibah dan bala yang datang selalu kepadamu. Min jalbil manafi', berapa banyak nikmat nang sudah dijulung Tuhan, mau ai sidin menjulung. Mau ja sidin menjulung, mau. Jakanya malam ini tuh, kawin jua sakalinya. Mau ai. Tuhuknya sudah betetamba ke situ kemari sampai mandi supaya tabuka kunci, karena ada pang betatakon nyawa ni dikunci urang, kuncinya buang urang. Betamba ke sana, betamba ke sini. Nah, iya kah? Akhirnya tadapat lawan urang baca Fatihah haja nyawa bila handak guring, karena Fatihah tu pambuka. Lalu hilang, terbuka lawang. Ada nang sorang kahandaki. Hah? Hah? Lalu badatang, lalu ditarima. Uma nang ngaran inya sujud syukur, kada ingat lagi basalawar handap. Mau ja sakalinya Tuhan manjulungi nikmat. Mun dipikir-pikir asa jauh. Wa daf'il madarri, dan banyak Tuhan melepaskan segala kesulitan-kesulitan. Dipikir-pikir, teranjah sudah motor nih. Dipikir-pikir, tabrakan sudah. Sekalinya mau ja Tuhan menyelamatakan. Padahal berdosa. Padahal banyak kesalahan. Sekalinya mau ja Tuhan. Maka dari beberapa fakta yang sudah kita terima, min hini kaunika fi batni ummik, dari mulai engkau di perut ibumu, dalam kandungan mama, ilal waqtil ladzi anta fih, sampai hari ini engkau hidup, berapa banyak nikmat yang kau dapat yang kadang-kadang kada kau kira-kira. Ingatakan bahwa Tuhan mau aja memberi nikmat, lalu hidup ini kada putus asa. Penghalangnya satu, karena menganggap bilanya diusahai jadi, bila kada diusahai kada jadi. Nah, itu penghalang. Dalam tasawuf, i'timad alal amal, bapingkut kepada usaha. Munnya diusahai jadi aja, munnya kada, kada harapan. Itu nang tertanam, itu melahirakan putus asa. Putus asa. Munnya diusahai kena mau aja, munnya kada diusahai kada harapan pang. Munnya diobati mau aja, mun kada diobati mati itu pang ya. Padahal berapa banyak orang nang garing kada kawa baobat, layak mati. Berapa ikung dah nang membacakan Yasin matian. Sidin barabah jadi titilaman, kadada nang maobati, layak. Lambat, layak tu lambat. Ada nang seikung pulang masuk rumah sakit, duitnya banyak, baobat 2 hari ja mati. Tak. Artinya, kepada nang kada sing duitan, kepada nang kada beisi apa-apa, bila garing jangan putus asa. Tuhan menyembuhkan kita bukan harus diusahai. Tuhan tidak tergantung apa-apa, tidak tergantung siapa-siapa. Memang kebetulan kada baduit, sudah ai, kada usah baobat, duitnya dede. Duitnya dede. Beranai ai. Berdoa aja lagi, "Ya Allah, mudahan sembuh, mudahan sembuh." Jadi jeneng kawan. Doa. Sok mati. Emangnya doa sama berobat apa bedanya? Berdoa juga usaha, berobat juga berusaha, sama tidak berfungsi, tidak memberi bekas, hanya melaksanakan syariat. Sekarang berobat duitnya kadada, ya udah kada kawa bersyariat dan kada berdosa. Kenapa? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah menyuruh beobat mun duitnya ada. Sekarang kadada, ya kada berdosa. Jangan sedih. Kenapa jadi menangis? Kenapa jadi teungut? Oh, sedih banar unda aja kada kawa beobat. Kenapa gerang? Adalah duitnya? Dede. Memang kadada berdosa lah. Kada. Apa nang ditangisakan? Kada aja, munnya kada beobat mati. Patak. Pangalihnya. Duitnya deda kada kawa ai. Doa yang hajat kah, atau ada orang lewat barii wadai kanapa, doakan sehat, Pak. Nah, doakan sehat. Nah, udah. Amun sehat jua, itu dasar Allah yang kasih. Kalau mati, Bang, habis umur. Sama bubuhan nang kawin-kawin hanyar ni nah. Bausaha, nang ada nang badagang, ada nang apalagi bakantor, ada nang maunjun aja gawian. Gawian ni maunjun aja. Kada bulih putus asa. Bulik kena malam ke rumah lawan bini, lalu beriristaan, itu tanda putus asa. Kada bulih. Hidup kita ni yang aja penuh dengan derita. Tangan ke susu bini. Ngapa gerang yang jenang bini? Iya tu, usaha macet, jualan kada tapi payu. Kada papa jenang bini. Kada ai, kadada nang dimakan, kadada nang diminum. Ada ai jenang bini. Mananya? Tuh di dapur tuh nah, di dapur ada banyu dingin, minum. Urang handak kupi. Sian nang jauh. Kada apa-apa, nya buhan nang jauh-jauh tu kasap-kasap. Nah, lalu amunnya laki marista, marista kan sedih, kena bini menyahut, "Ya tu, dosa apa kita yo?" Kadada dosa. Allah mendatangkan bala itu bukan pasti karena dosa, bisa aja naikkan pangkat, bisa aja naikkan derajat. Lalu marista, hidup sedih. Apa yuk, jar? Kenapa yuk kaya ini? Jadi jar nang bini, siatu, jar. Bingung jua nah, jar. Nang laki titik banyu mata, nang bini titik banyu mata. Model kaya sedih, itu sudah ada ke arah putus asa. Maaf, maaf, orang yang lalu putus asa, putus asa, putus asa itu hatinya kencot. Hati kencot itu maksudnya kada wani menghadapi hidup. Kada wani menghadapi hidup. Imbah barirista nang bini menangis, nang laki menangis, subuh mandi wajib. Nah, jaka kawa kita ni jangan bariristaan, jangan bersedih-sedihan. Kenapa? Fasyhad ma minhu ilaika. Ingatkan selalu nikmat Allah yang datang dalam hidup kita. Haruskah kita melupakan kebaikan Allah? Haruskah kita meniadaakan kebaikan Allah? Apa artinya menangis? Apa artinya sedih? Bukankah itu sama meniadaakan lawan kebaikan Allah? Kada baikkah Allah lawan kita? Jahatkah Allah lawan kita? Maka hari-hari Ar-Rahman, Ar-Rahim. Jadi jar nang laki lawan nang bini, hapus air matamu. Oh. Nang bini jua, hapus air mata pian. Kita senyum dan senyum-senyuman. Nah, nyaman dua laki bini kaitu. Ni kada. Lawan ikam munnya pina bariristaan ni, kalau ada yang nggak ngerti bahasa ulun lah, ngerti bahasa Banjar ngerti lah. Nah, ulun kada, tasalah ulun. Ya toh. Kalau nang laki merista, nang bini merista, muha orang merista tu sedih. Orang sedih tu capat tuha. Lawan capat mati. Sedih terus. Nang kita sedihkan apa yo? Nih kaya bubuhannya nih nah, malam nang tadi imbah maakadakan nikah. Ya lah, apalagi nang disedihakan? Bulik kena kemana? Nah, nyamannya sudah barang nang halal ada di rumah. Apalagi sudah? Nikmat ada, anugerah ada. Nah, jadi kita lelakian ni jangan meolah bebinian tu jadi sedih. Kitanya nang bikin suasana senang, suasana bahagia, suasana gembira. Nah, ingatakan Tuhan tu baikan kada, Tuhan tu kada pernah jahat. Jangan ditiadaakan pang kebaikan Tuhan. Jangan ditiadaakan pang. Siannya Tuhan. Hiih. Bila ikam bagarak, digarakakan sidin. Bila kita baduduk, didudukakan sidin. Bilanya bajalan, dijalanakan sidin. Suahlah ikam tasusulait? Jarang. Paling 10 tahun tu sakali tasumbalit keluar di WC. Itu sakali haja jua. Banyaknya bilanya bajalan, dijalanakan sidin. Baduduk, didudukakan sidin. Jangan meniadakan pang kebaikan sidin. Fasyhad ma minhu ilaika. Oleh karena itu, iblis datang menggoda, mewaswasi hati kita. Apa alladzi yuwaswisu fi sudurin nas? Iblis memberi waswas. Apa waswas yang dimasukkannya? Kita memikirkan kejahatan dan kekurangan. Yang dipikirkan ini bala. Nah, kalau kita memikirkan bala, berarti kena waswas iblis. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Waswas bala. Hah? Jadi hidup harus semangat. Kenapa? Tuhan tu baikan aja. Baikan apa baikan? Baikan apa baikan, jar. Berusaha sudah, jar, kada sing payuan jua. Bisa jadi kada sing payuan itu kaya baurut. Bisa jadi. Sakit, tapi cagar ampih ka silahu. Baikan jua ngarannya. Sakit, sakit, siapa nang beurut nyaman? Kadada pang beurut tu nyaman. Aduh, aduh, tapi ampih ka silahu. Tuhan datangkan bala kaya Tuhan meurut kita. Kita banyak ka silahu. Kita banyak dosa. Diurutakan Tuhan, lalu ka silahu kita baampih, baampih, baampih. Artinya dosa kita bakurang, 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 bakurang. Berarti Tuhan datangkan bala sayang, bukan menyakiti. Tuhan datangkan bala baik, bukan menyakiti. Nah, cuma kita ini terlalu tamakan was-was iblis. Iblis datang, nah, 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 menyakiti, nah, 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 bala. Akhirnya kita hidup kipuh. Kita baucap malah, unda ajakah di dunia ini nang penuh derita? Unda ajakah di kampung ini nang dengan masalah? Unda ajakah, nang lain kadadakah? Sampai kaya itu inya baucap di hadapan Allah. Didengar, dilihat, dan diketahui Allah. Kaya itu inya ngomong, padahal Allah, ya Allah, nyawa ja Tuhan maniadaakankah kebaikan unda? Nyawa maniadaakankah kebaikan unda? Sampai disambatinya Allah dengan macam-macam sambatan. Kenapa? Karena temakan was-wasnya iblis. Yang memberi was-was bala dan kekurangan. Jadi kita bila menilai sesuatu bala itu kurang, itu kada baik, itu menyakiti, berarti kita temakan was-was. Apabila kita menyangka baik dengan bala, berpikiran positif dengan bala, hati kita masih punya nur dan cahaya. Kita nggak temakan alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Oleh karena itu, bilanya handak sembahyang, baca qul a'udzu birabbin nas, gitu lah, supaya utak kita ini jangan meolah masalah dalam otak. Nya biasa kadang-kadang bila balum sembahyang tuh santai aja dulu. Bila sudah Allahu Akbar, keingatan sandal hilang. Nah, ini nih, ini masalah. Ini masalah. Tapi kita layani. Kita layani. Yang harusnya sembahyang mengingat Allah. Yang harusnya masalah yang kita hadapi adalah kebaikan Allah. Ketika takbir nampak kebaikan Allah, ketika rukuk nampak kebaikan Allah, ketika i'tidal nampak kebaikan Allah. Iblis datangkan masalah baru, kita melayani. Kita melayani. Lalu keingatan sandal nang hilang. Nah, sandal unda semalam 3 hari ja nda pakai, imbah tu hilang, bungul banar, di mana yo? Maling dasar hantu tempurung kada bautak. Sembahyang gurunum di hati nih bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bungul banar, tampuk bangsat, hantu tempurung kada bautak. Wah, karena melayani was-was itu tadi. Coba hebatnya iblis. Allah mendatangkan ujian berbentuk iblis, apa? Diulahnya masalah. Kita melayani, hakun. Maka pas-pas ya nang jar Nabi tu, nyo handak makan lah, makan, makan dulu, kena sembahyang. Nyo handak mamam lah, mamam dulu, hanyar sembahyang. Ya kalo? Mamam, ya ngerti mamam. Iya. Iya kada? Karena kena Allahu Akbar. Nah, utak nih ke daerah mamam. Dan kita melayani. Nah, ini bahayanya. Allah suruh mamam dulu. Mun sudah mamam, bawa mandi wajib. Nah, tuntung mandi wajib, hanyar sembahyang kan sigarun ala sigarin. Fahuwa halusun. Nah, bilanya handak makan, lu makan dulu. Napa garang? Karena bilanya Allahu Akbar, maka iblis ni pintar beulah masalah. Tuh, tuh kucing, tuh kucing, jar iblis. Maka dasar bujur kucing nih kada biasa masuk ke rumah kita, tang masuk hari itu. Melihat kucing becengangan. Terganggu. Maka kita melayani, jakanya mintu aja sudah tiwas ja. Tuh orang sembahyang, jangan dilayani masalah kucing dah. Allahu Akbar. Alhamdulillah kawa maangkat, Tuhan nang menolongi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Tuhan ni menulungakan aku membaca Fatihah nih. Tapi melelek pang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Oh, sampai kucing ni pelingau, kucing ni pura-pura supan jua. Fatihah tuntung, surah tuntung, rukuk. Rukuk kan rukuk, celengnya dah kucing tu. Kucing bungul. Celengnya urang gini berani nah aja. Eh, tidak, pas sujud, uma. Mandagup, bahantak sujud. Takipik kucing, tapi kada bukah. Nah, kita ini kadang-kadang terpengaruh was-was. Terpengaruh. Ngajinya di kuirnya jua. Di piring nih. Kucing ngarannya. Gah, ya dikeluarakannya. Baadab jua inya. Kada nang langsung memakan di piring dah. Tahu aja nih ada petuanan. Model bapadah, kan aja inya cengang. Bapadah nih, minta aja inya minta. Nah, mbah dianak di higa makannya lagi. Nah, uma nang ngaran sidin pertama rakaat baayat, rakaat kedua Fatihah aja. Kada baayat. Nah, was-was masuk. Ini pintarnya iblis. Jakanya sudah ai. Tuhan, rezekinya, rezekinya, rezeki ulun, rezeki ulun. Dah, itu ja. Mun dasar rezeki kucing kada kawa dah kita, mun rezeki kita kada kawa dah kucing. Itu aja ingatakan, tapi melelek aja lagi. An kita urang awam nih. Jadi pang bilanya kada makan jua, ambil tu tudung. Andaki di atasnya bata kah? Ya Allah. Nah, atau iwak nang bakas panggangan tadi tuh. Ditutudung sudah, diselangkarnya jua oleh kucing. Wedam darum. Wedam darum. Pahadangan membuat bajunggit ka pala nih ke bawah, burit taangkat, pas tasorang tasarudup. Hapus ja kucing, jaka bari unda kada tahahangkuk. Terganggu, han. Seorang wali Allah Subhanahu wa Ta'ala punya kebun yang luas, punya buah yang banyak dalam kebunnya. Beliau salat, Allahu Akbar, datang burung. Burung datang di kebun. Tepikir sidin, buah nang mana nang dihantupnya, ya sidin. Tepikir, buah mana nang dihantupnya. Isuk harinya. Eh, sini nyawa di sini. Napa? Kebun unda ni unda bariakan manyuak. Kenapa pian? Ni pian kan hijau kah? Nang bubujurannya nah, bujur di sini unda bariakan lawan nyawa. Kenapa? Sembahyang unda terganggu gara-gara nang ini. Mauk banar unda bariakan lawan nyawa. Ah, gaduhnya situ. Kita, Allahu Akbar. Sandal unda tadi di mana andak? Unda biasa masuk jalan situ pang. Ah, tapi tadi lain dah baojek. Han katuju banar melayani was-was ini, katuju banget. Busiah hilang. Nah, busiah hilang. Busiah hilang. Maka mun hilang hanyar 3 hari, bungul banar nah. Astagfirullah, jar. Tahiyat akhir dah nih. Astagfirullah, unda datang tadi kada sing sandalan, jar hambang. Ini hebatnya was-was. Was-was membikin hati kita jadi memikirkan bala. Was-was memikirkan kita jadi napa? Jadi model kaya kadada harapan lagi hidup. Itu was-was namanya. Supaya was-was itu hilang, fasyhad ma minhu ilaika. Ingatakan, jangan ditiadaakan pang kebaikan Allah tu, jangan ditiadaakan. Jangan ditiadaakan. Nah, itu. Fa idza syahidta dzalika ghalaba 'alaika halur raja. Bila ikam ingat akan kebaikan Allah, kada ikam tiadaakan, ghalaba 'alaika halur raja. Maka akan penuh di hati kita itu harapan-harapan. Banyak aja kebaikan Allah, banyak aja anugerah Allah. Walaupun kita tuha, walaupun mungkin kehidupan sudah kada kaya nang anum, baikan aja Tuhan. Unda hidup di dalam kebaikan Tuhan. Unda benyelam di dalam nikmat Tuhan. Apa nang unda sedihkan? Yang penting tasbih di tangan, ingatakan, nah, benyelam dalam laut nikmat, nah, benyelam dalam laut nikmat, nah. Ayo, behinak nikmat, melihat nikmat, mendangar nikmat, bejalan nikmat. Nah, apalagi sudah. Semua dipenuhi dengan nikmat dan tenggelam di dalam laut nikmat. Apa sih yang bikin kita putus asa? Nang ada nih jadi julungi sidin, kenapa jadi hidup putus asa? Meniadaakan-kah kebaikan Allah? Terlalu jahatnya pang kita meniadaakan kebaikan Allah. Orang tua yang maongkosi kita aja kita kada boleh meniadaakan kebaikan sidin. Betapa besarnya perjuangan sidin, bepanas behujan mencariakan rejeki, mencariakan duit, sagan maongkosi seorang sekolah, kemudian masa besar seorang model kada tatahu lawan kuitan, meniadaakan-kah kebaikan? Itu ja salah, apalagi lawan Allah Ta'ala. Nah, nang terjadi dalam hati dan pikiran kita, meniadaakan kebaikan Allah. Buktinya, kita menerima waswas. Buktinya, kita mikirakan bala. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kalau kalian hitung-hitung nikmat Allah, kalian nggak akan habis menghitung. Artinya kada sawat kabala. Kalau kalian nih menghitung nikmat Allah kada sampai habis, arti kada sampai habis berarti kada sawat kabala. Kada sawat. Utak kita nih positif, jangan negatif. Utak kita nih berpikiran nang baik aja, jangan negatif. Jadi penyebab harapan itu timbul, jangan meniadaakan kebaikan Allah. Mau semangat. Tapi bila ada ucapan, kada lagi harapan, kada mungkin lagi, ditiadaakan kebaikan Allah, dihilangkan sepertinya kebaikan Allah, malah seakan-akan jahat banget kita lawan Allah. Allah jahat lawan unda, Allah kada baik lagi lawan unda. Inilah penyebab putusnya asa, putusnya harapan. Lalu akhirnya orang putus harapan, orang putus asa, kadada kehidupan. Ngaran gin, harapan kadada. Nah, jadi ini kan satumat lagi ada nang ulangan, ada nang sudah masa ujian. Yang penting itu jangan putus asa. Soal tu kada ngalih, jawabannya nang ngalih. Ini soal kada pula disedih-sedihakan. Jawabannya nang ngalih. Nah, belajar dulu, belajar, belajar. Buku dibaca. Nah, malamnya kena bila handak ulangan isuk, ada surah nang Tabarak, ayat "Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir." "Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir." Baca 11 kali. Orang skripsi kah handak isuk skripsi, "Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir." Baca 11 kali, insya Allah kena muntung ni Tuhan nang menuduhakan. Buktinya kita jangan putus asa, mau jua kah Tuhan? Mau ai, kita aja bapandar jarang tasalah. Mau ja Tuhan, jangan ditiadaakan pang kebaikan Allah. Jangan ditiadaakan, mau aja sidin. Amun sidin menyunyulaitakan jua muntung, dasar ada jua tu kebaikan di balik itu. Nya kebaikan ini bisa nampak, bisa dibalik. Arti dibalik tu palihat aja kada bagus, tapi bagus. Ujar urang bahari tu pahitnya, apa, pahitnya apa? Apa? Jamu, tapi dalamnya obat. Nah, ya, pahit jamu tu tapi bagus. Bala tu pahit, tapi di dalamnya mengandung kebaikan. Jangan ditiadaakan pang nang di dalamnya tu nah, jangan ditiadaakan. Kita tatipu lalu taitihi, ini kada bagus, ini kada bagus, jangan ditiadaakan. Siapa yang meniadaakan kebaikan Allah, lalu malah berpendapat Allah sudah jahat, Allah datangkan bala, Allah datangkan musibah, Allah datangkan masalah, berarti orang itu kena waswas iblis. Dan orang yang dapat waswas iblis, pikirannya selalu negatif. Utaknya selalu nang kada nyaman, kada nyaman dipikirakan. Bala, musibah, kesedihan, itu orang hidup dalam waswas. Orang yang hidup dalam waswas, terakhir dia akan putus asa. Kalau dia putus asa, dia nggak akan dapat rahmatnya Allah lagi. Apabila sudah nggak dapat rahmatnya Allah, apa yang didapat? Tentu bala daripada Allah, azab dari Allah. Nah, jadi ingatakan akan kebaikan-kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan ditiadaakan, jar urang tuha bahari. Jangan ditiadaakan. Maeh, datang di mana Tuhan kada baik? Masya Allah. Hebatnya Allah maongkosi akan orang dan memberi rezeki akan orang. Binatang nang di tangah laut, di dalam banyu pun Allah kuasa memberi makan, apalagi nang di darat ini haja. Apalagi bulan Mi'raj ni kan tadi bilang tiap malam makan. Rombongan maulid pang. Nah, ini kena ini nang bulik pengajian ni nah. Ini ke warung singgah makan dulu. Dah tu bulik ai. Eh, jar urang. Bayar, jar urang. Eh, ulun kira gratis ya. Saking husnujonnya nih. Bilanya batutukar lah, bila batutukar di warung, di manakah, jaga HP pian di kantong, jaga barang baharga pian di tangan, karena maling bahambur. Maling itu bisa aja menyarabu baju putih, kupiah putih. Heeh, maling. Gampang maling manukar gamisnya. Imbah bakupiah putih. Bulikan nih sasak nih. Digapit-gapitnya pian. Adakah maling, Guru, jar? Kadada, maling tu kadada. Cuma disuruh kita bahati-hati, itu aja. Jaga bujur-bujur. Ini pengantin jua ikuti untuk kalau pina hilang. Kan dimapa lagi? Mulai hilang. Tegugur tuh. Nah, jangannya bepaculan nanti kan. Kemanakah hilangnya? Utas saja kada ingat maandak. Mun itu sawat bepaculan, masya Allah. Maka tulak ke Jakarta situ. Pacul satumat, bulik ke Banjar tatinggal. Masya Allah, tatinggal. Aduh. Aduh. Ini tuh jajak urang. Nyasar roh. Iya kah? Nah, kan jadi ini adab, ini akhlak lawan Allah. Kada bulih bapikiran nang bala, musibah, nang menyakitakan, sedih. Kada bulih di hadapan Tuhan nang kaya maniadaakan kebaikan Tuhan. Ini nang kaya maniadaakan. Jadi bilanya garing, bawa berabah. Sakit awak, bediam aja, makanya apa lagi? Banyak aja kebaikan Tuhan, jangan sampai gerunum-gerunum. Unda aja saku di kampung sini aja nang disakiti Tuhan nih. Nang lain lihat aja sehat-sehat, maka kan sembahyang ada aja. Sehat-sehat aja jar. Unda mah sembahyang nih harus penggaringan banar jar. Banyaknya lagi kebaikan Tuhan ditiadaakan ya. Megaring selesmaan aja abut. Padahal hidung masih kawa behinak, batis kawa bejalan, mata masih kawa melihat. Meniadaakan lawan kebaikan Allah. Ayo jar Tuhan nah. Banyaknya kebaikan unda, mata masih larang pada nang hingus nitu aja, ambil sasapu. Artinya lap tangan nah. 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 Atau paus, us, us. Bilanya paus kada mau, kiau hiu. Setengah ngalih hidup nih. Dosa, dosa setengah ngalih. Santai aja. Nih hari hawa panas, santai aja. Jangan mau panas banar aja, panas banar jar. Jangan digerunumi. Biar aja untung jua ada rasa. Nang kada ada rasa ni nang mau. Dijapai kada berasa, disepak kada berasa, dijajak kada berasa. Santai aja. Masih banyak nikmat Tuhan, masih banyak, ya Allah. Kanapa sabuting bala ni nang kita angkat, nikmat Tuhan nang 10 ditiadaakan? Masya Allah, jahatnya adab pun sama Allah Ta'ala. Nah, jadi itu jua bini kena lawan laki nang ngaran salah tu pasti ai ada, ya Allah. Kada kawa ai. Yang, oh, lahan kopi. Mulahakan nang bini. Mata nih, ya Allah, bilang nang sebelahnya itu 5 menit sebelahnya guring sudah. Nah, nah, yang tarela ulun mengantuk minum nang. Membalas nang tekipik tadi nah, membalas. Tekipik, kenapa jadi tekipik nang laki? Masin. Rupanya bini tadi mata mengantuk. Jadi dikira gula, takukut uyah. Udah kaya asa iya ai merasai kada jua. Nah, yang asal mengantuk. Uma nang laki, ya Allah, rakai muha. Rakai. Kada kawa ai dimamaapakan ai. Yang jar kita. Pun nang bini. Sini pang. Apa jar nang bini? Sini dulu. Nah. Cium, kasian jua inya maulahakan kupi, walaupun kupi ini kupi nang kada suah sama sakali disajiakannya. Ini kupi nang istimewa dalam hidup dan kehidupan. Insya Allah ini nang pertama dan ini nang terakhir. Artinya nih sesuatu apa sejarah nang kada akan dilupaakan. Kupi campur uyah. Lalu nang bini mbah jar, kada papa yang ai, kada papa. Aku ridho banar. Oh, minta rela, minta rela. Mau taminum uyah lagi. Kada. Kada, kada papa. Sini dulu lah. Tapi mun dasar urang panyamitan kan liwar. Eh, bungul, sini bungul. Nya handak mati unda kah jar. Jadi jar nang bini, napa kisahnya? Mata mangantuknya napa? Nih, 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 liatin, liatin nah. Rasai dulu. Os, kada merasai. Apa gerang apa jar nang bini? Oh, jar nang bini. Dasar uyah. Ya minta rela ai ulun. Nah, nyaman minta rela, minta rela. Laki makan saparu dah minum kopi. Rakai muha laki nang kaini. Kam ni handak mahancur muha laki kah? Aku ni sudah kada bungas, handak dirakai pulang. Macam-macam ai lagi sangit ku sudah. Ai minta rela ai jar nang laki. Minta rela, minta rela. Mencium tangan pian. Bungul nih. Kan ngalih bisi laki nang kaitu. Penyangitan banar. Nang ngaran bini mangantuk nah. Kawa ai palihatnya gula, nya gula batatai lawan uyah. Palihat buat pian. Yang, jar nang laki. Yang. Pun, jar nang, sini pang, hadang dulu lah jar. Makasih, jar nang laki. Lambat banar nang bini ni mendatangi, sakalinya sampai nang bini. Batalinga kada bungul jar. Nang bini ni dasar oon jua manjapai ni jar. Ada ai yang ai talinga ulun. Dasar kada bautak ngini jar. Manjapai pulang ka kapala. Ada ai utak ulun jar. Bungul tambuk bangsat hantu nini. Ai ulun kada hintalu jar. Nang tambuk tu hintalu. Mululu nang bini. Urang dikiau laki tu lakasi. Ulun bahira ini. Maulah ulun bapair nah kaya itu. Basalawar kada, babasuh kada. Bapairan. Ulun babasuh lu tadinya mambarasihi. Urang bapadah tadi dikiau. Kaya apa bapadah? Asik mahajan. Han, urang dilihati dulu. Kenapa garang? Gih, jar ulun salah. Apa ulun bakiau? Bakiau ulun apa garang? Udah basi dah. Memasak kah pian jar nang bini. Ni oon, oon. Bunyi basi pang. Basi sudah jar. Memasak kah pian. Han, dasar pintar jar. Justru ulun kada pintar tu kawin lawan pian. Ni dasar wali maulu-ulu. Jaka ulun pintar sudah kada bakawin lawan pian pang. Justru ulun bungul ni handak pintar kawin lawan pian. Dasar bungul ni. Inggih, ulun bungul. Masya Allah, hati barasih. Tetap lain jua. Ini nah, sebuting aja, jangan tapi nang model berpikiran nang negatif-negatif tuh nah. Nang positif-positif aja. Hidup nih jangan meniadaakan kebaikan Allah. Itu aja, jangan meniadaakan. Mun sawat kita terpikir bala, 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 musibah, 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 kadadakah Tuhan memberi kebaikan dalam hidup kita? Kadadakah Tuhan memberi rahmat untuk disyukuri, untuk dinikmati, untuk di apa, diucapakan alhamdulillah? Kadadakah? Hidup ini coba besantai aja, besantai. Guru ini lawas banar malam ini, jar. Aturannya nang lapah tu aku. Kenapa jadi ikam nang manggarunum? Nang bapandir mulai pamulaan tadi nah sampai wahini ni aku. Ikam tu nah. Sakali bangun, ah, lawasnya jar. Hei. Masya Allah, alhamdulillah, ini didikan luar biasa dari Ibnu Athaillah. Agar kita hidup jangan terbawa arus sedih. Jangan terbawa sedih, sedihlah. Sedih, siapa nang kada sedih, tapi jangan terbawa arus, jangan terbawa. Nah, itu gunanya. Jadi bila nang laki itulah melihat bini pina handak terbawa arus, gayai, digayai. Yang sini ya, sini. Mauk dah ulun, mauk. Batianan lah, Yang. Bunyi mauk. Mauk pang. Mauk pian nih. Kada, munnya mauk kada apa-apa pang, nyaman aku nukar bodrek. Pian yang kaya tarus. Serius kah kita? Ya, lanjang tuh kita. Mauk, mauk. Tapi hinip. Mauk, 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 mauk. Tapi menyurung. Nah, bikin suasana santai, tenang. Ranjang bujur raja handap, kipit, tapi suasana kaya di surga. Mbah, rumah ya Allah randah banar, bila badiri sangkut. Kan, baduduk di situ makan, di situ guring, di situ nerima tamu. Halus saja rumah, tapi suasana rami. Rasulullah kadang-kadang belanjaan bukah lawan bini sidin. Di sini, sini, sini. Pina santai deh, kita belanjaan bukah yuk di sini. Satu, dua, tiga. Wah, begamat sidin. Menang nang bini. Hore, jar nang bini. Ui, kalah, ui, jar. Jadi jar Nabi, Masya Allah, hebat ikam. Ui, sekali lagi. Maulah lalakian kalah. Telaju lalakian tuh, Pak. Blah! Pas kedua menang Rasulullah. Satu-satu, jar Nabi. Nah, begaya. Nabi orang suka begaya. Ada orang lamak mungkal lewat manunggang keledai. Jadi jar Nabi, "Wah, lamaknya awak anak keledai nang ditunggang." "Kada ya Rasul. Kada anak keledai ini, keledai tuha." Tapi anak jua kalo, jar sidin. Adalah keledai itu kada baabah? Lamaknya awak jar sidin nang ditunggang anak keledai. "Kada ya Rasul. Kada. Ini keledai gonol, kadada, lain anak." Maulah lain anak jar sidin. Maulah keledai kada baabah. Kita tawa. Rami. ويمازح الأصحاب حق مزاحه. Nabi senang begaya. ويمازح الأصحاب حق مزاحه. Sampai sidin anu manggayai mintuha sidin. Urang tuha jar sidin kada masuk surga. Maka mintuha ni umur tuha. Menangis. Nah, ya aku ni urang tuha. Kada masuk surga lah aku. Kada, jar Nabi, urang tuha kada masuk surga. Mamaginnya jingkar manangis. Lalu imbah tu, kadada pang, jar Nabi, urang tuha tu di surga. Nang di surga tu anum-anum. Tukang ojek kada masuk surga. Pokoknya tukang beca kada masuk surga. Tumbur. Ampihan kita mambeca, nang kada pintar. Karena di surga tu kadada lagi tukang beca. Kadada lagi tukang ojek. Pokoknya tukang jahit kada masuk surga. Lu ampih menjahit penyinggungan. Nabi senang bagaya, senang bagaya. ويمازح الأصحاب حق مزاح، ولهم بنصح لا يزال مسددا. Tapi semua isinya adalah ilmu. Bahkan kadang-kadang orang soleh menyampaikan ilmu ma'rifatnya melewat senda guraunya. Lewat gaya dan senda guraunya, di situ selipan ma'rifat dia masukkan. Jadi lah dihibur bini itu jangan digagayai, bisa ya kalau gayai bini, ada mungkin kada bisa. Yang muha nyawa jar nang bini. Nang bini ini kan mau dikiau ayang. Yang jar nang bini, muha nyawa. Takiau laki nyawa. Laki ni jua, ih, unda ni nyawa pang, tanpa nyawa unda kada hidup. Masya Allah, Masya Allah. Nang bini jua lah, jangan tapi pina sedih-sedih lagi pang, pina mongot di bawah pohon jambu baapa. Pohon jambu handak rabah, nya mongot di bawah situ lah, kalau pina tasumbalit. Nah, santai ja, jangan meniadaakan kebaikan Allah. Nah, itu jalan supaya jangan putus asa. Jangan tergoda oleh was-was iblis. Iblis itu membisikkan nang jahat dan nang kada bagus ke dalam hati kita. Hingga kita kadang-kadang memadahkan Tuhan itu datangkan bala nang kada baik. Sampai kadang-kadang ada nang baucap Tuhan kada adil. Sampai ada nang baucap menantang Tuhan. Tuhan, turun ke sini, kita kelahi. Bungul. Tuhan baunya kelahi. Tapi itu terjadi. Itu terjadi saking dia selalu menilai jahat sama Allah. Dan itu sebabnya kemasukan was-was iblis dan setan. Itu yang kemudian kita disuruh, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas." Nah, ini malam pahabisan sementara kita pengajian. Karena imbah buka pulang hanyar mulai. Iyalah, insyaallah imbah buka anu hari raya maksudnya, kada imbah buka puasa pang. Maksudnya imbah hari raya tu, insyaallah. Kapan guru? Insyaallah. Ada nang batakun, kapan guru? Mau urang handak menuntut tarus pang lah. Sakali ja pang turun batu asing turunan lagi. Nah, mudah-mudahan yang jelas ulun pribadi bersama keluarga, jiran-jiran ulun di sini bersama keluarga, petugas-petugas masta dan orang-orang kampung kami meminta ampun ridha kalau melayani pian kurang, menyambut pian kurang. Dan ulun secara pribadi jua minta ampun, minta ridha kepada masyarakat kalau ada tersalah atau mungkin terganggu atau lain-lain sebagainya. Semoga menuntut ilmu, amal ibadah nang kita gawi ini selama setahun, mudah-mudahan sekali aja barang dalam satu malam Sabtu menjadi sebab kita jadi dapat SK ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan. جزاك الله خير الجزاء يا منير الكون، يا منير الكون، يا منير الكون بالبهجة. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان، يا رفيع الشان، يا رفيع الشان والدرج. مولاي آمنا نرتجي فرجا، رب عجل منك، رب عجل منك، رب عجل منك بالفرج. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان، يا رفيع الشان، يا رفيع الشان والدرج. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل وأهدي وتقبل ثواب ما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته وصحابته وقرابته وأزواجه وذريته أجمعين، والأولياء والعلماء والصالحين، ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالديهم وأمهاتهم وأزواجهم وأصهارهم وأولادهم وذريتهم أجمعين، إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين، إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر له، من تعلم بهم وبأسمائهم، خصوصا إلى أرواح حبيب أحمد بن هاشم الحبشي، رشيدي بن سهري، رمية بن عثمان محمد، حميدي بن محمد سويني، أحمد سويني بن حسين، أرزكية بنتي رشيدي، رسميني بنتي سوني، Haji Fadlan bin Utuh, Aisyah binti Utuh, Feryadi bin Sulaiman Kurdi Bikin. برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله جزاء لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، وشراعا لهم من النار، وعتقا لهم من النار، ونجاة لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم، وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mari sama-sama kita baca Fatihah satu kali dengan satu napas kalau bisa. Semoga dosa-dosa dosa kita diampuni oleh Allah seumur hidup, segala doa hajat kita dikabulkan, diselamatkan dunia dan akhirat, dan dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Berkat Rasulullah, berkat para nabi, berkat para rasul, berkat wali-wali Allah, berkat guru-guru kita, dan berkah surah Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.